Kok kaham khe saimanya, mairang kaham khe saimanya. Bono no swngdi. Bwsa nangya, sadi. Gana gana aswk tangna ba. Gana gana tang. Kiriya da norok. Emni tini doctor bai phunukha. Nini bepar khe tamo se sa nang uskango se mo paralyze mo hai khana ba sa. Tini fan rok o khai rok aswk tongo. Table fan le mosoro mana na 600-700 taka dam ni. Mano a chikon tete. Mwtai hai khe chuba phaima bagwi sal kisa sa swkang ano norok phone kahimani. Chakha. Bahai rok kha rok bahai ma tongkha. Tamo rok kok rwi kwlangkha nongno. Kaham khe no. Nongno sak ham nok rogo twlangna bagwi kok rok da rwkha. Rwkha. Sak ham nogo twlangna bagwi sakha. Chini Tipra Mothani adong rok. Tei ang nije bo tongo office. Chini senior leaders bo tongo. Bujongno wakhino eba Lephunga block committee ni chini leaders rok, adong rok. Borok phungni simi chini takhuk okra Sombur Karan Debbarmani nukhungo, omo Malapati kami, Somoram ADC village, oro bini nukhung hamya wngwi tini phungni simi chini joto adong rok yak bai yak khai logi rwui bini nukhung chini Sombur Charan Debbarmani bihik bo tongo oro, Radharani Debbarma. Bini nukhung onek chukya borok, prai 2 mas romwi bisnao kwlaijak. Kaham kai chaibo maya, treatment khaina bo rang puisa kwrwi, bo onek biyalo tongo borok. Bobo yak half side paralyze wngjak, yak kaham kai lori maya bo samung tang maya. Hwnkhe omono bong treatment ni bagwi kwnwi nino, bukhuk ni nino treatment ni bagwi tini ang khe chubachu khaikha. Nogo tongna poito fan kwrwi bongni nukhungo. Tai nok bo beng sasak ani jak khomota wngsak tangwi rwkha. Tei bwskang salo bo jodi scheme ni bisingtwi ri mankhe chwng bongni nukhungno tei kaham khe je sorkari scheme ni bisingtwi tangwi rwjaknai. Omono ang o area ni tei o ADC village ni ani joto adong rokno tei chairman, vice chairman bo tongbai oro. Borok jotono ang hambai yapharo, borok tini yak bai yak khe logi rwlaiwi bini nok kaham khe tang rwma bagwi tei jeswk mansak kisa kisa chubachu khai rwlaima bagwi belai hambai. Obo khe saboni twi dulmung bai? Chini Bujong Nagar Wakhi Nagar ni joto adong rok twi dulmung bai. Oro mane ang bahai khe sasinai, ang bo chubachu khaikha kisa misa ani jaga khomota tongsasak. Sai area ni bo wngwi joto adong rok yak bai yak rwi logi rwi ano borok no tisai rwi.